L'horizontale, c'est une règle également. Ensuite, le slalom de la porte 3A, B et C, avec le maintien de l'altitude obligatoire. Passage des ailes horizontales, le large virage, et on va revenir avec un respect du facteur de charge maximum 12 et maximum 0,6 secondes à 10. Et ensuite, ce passage de la porte pour le vertical turn maneuver qui doit être entamé pas avant le passage de la porte, et ensuite doit maintenir les ailes parfaitement horizontales et dans l'axe jusqu'à la verticale ascendante. Ensuite, c'est la porte intermédiaire. Et voilà, on vous a tout écrit. Je parlais du facteur de charge, c'est cette fameuse force G, la pression que les machines et les pilotes subissent pendant toute la course. Et bien, cette force G, c'est à peu près votre poids. Sur la Terre, vous pesez 1 G, vous pesez votre poids. Et bien là, les pilotes, ils subissent 10 G, soit 10 fois leur poids. Et on peut comprendre pourquoi c'est un enjeu de sécurité majeur. La Challenger Class avec 6 pilotes dans une poignée de minutes, après une petite surprise que Red Bull vous réserve au ciel de Cannes. 6 pilotes engagés dans la Challenger Cup du jour.